no tu come gli amici miei l'indoletta con mia moglie ma i mannaccia la stai la pistola la stai i dacci a cire no aldo no aldo non lo fa e perché se tu a cire a tutti i compagni che s'hanno fatta a me chiede tu muori tu solo con meno cana